nokni bwskango khakchangma kokma swagoto bhashan nai. Bande, Bande, BJP. Khobendra Reang. মাননীয় রেবতী কুমার ত্রিপুরা মহোদয়, তৎসঙ্গে উপস্থিত phainai Mohila Morchani Susmita Reang. রাস্তা দিয়ে কেউ দাঁড়িয়ে থাকবে না, দাঁড়িয়ে। Bini loge loge achukna pandao ang kabo. Bini loge loge achukthaio achukna panda kabo. Tipra Motha yakarwi phainai rokno chwng khapang khubai yachago. Tipra Motha yakarwi phainai rokno chwng khapang khubai yachago. Bharat Mata ki! BJP! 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 Bande Mataram! Bande Mataram! O Karamsara Bidhan Sabha ni omo Nepal Tila, oro tini jogdan sabha. O jogdan sabha o 142 poribar ni 403 voter, besirbhag Motha, Tipra Motha ni. 8-10 poribar CPM tongo, tai 7-8 poribar Congress, bad rikhe hinkhe baki joto Tipra Motha. Oro chini khoroknwi netritto jara Tipra Motha ni phainai, borokni kok chwng khnakha. Ek somoyo Congress tongmani, Congress yakarwi bo Motha o thangkha, onek asa twi no, kintu last porjonto BJP o borok jogdan rikha. Aboni main kok hinkhe oro borokni kogono chwng sikha. Poldangso no last assembly election 2023, oro borok vote riwi jiti rikha. Kintu bibhinno jaga o chini complain, ang kisudin age Chisingsara ang thang phaio. Election ni dino sapo bo. Ang ekbar jiti kha khe protyek 15 din pore, 20 din pore o elaka o phainai. Masa waisa le jekhai phano phainai. Tabuk prai 8-10 mas kawi tongkha. Waisa phano chehara se phunukya kho. Hinkhe a Chisingsara para gana twi tabuk national highway wng tongo. Hinkhe borok nuk tongo je Narendra Modi se khai tongo. Hinkhe oro bo tini khnakha je lama, twi, current, mairung mangna charimani Narendra Modi jekhane 3 bosor charikha corona, tabuk 5 bosor. Hinkhe borok le chwng Modi le 8 bosor charinai tabuk, borok le 8 din bo chari maya kho, jeta kok. Hinkhe abo hai rok public tabuk bichar khaio. Sudu Tiprasa, Tiprasa hin kuno lab kwrwi. Tiprasa hinwi sawi Bidhan Sabha o hinkhe 22 jon wansano bo borok prarthi rikha, aro borok Tiprasa tongsi. Aste aste bastob no buji paikha chini Tiprasa rok bo. To aboni bagwi no Modi hai to mumkin hai. A kok borok chajakha. Karon Narendra Modi tong khe joto kisu no sambhob. Ar onno baki party jeswk phano satta abo sudu bason simi se mairung mangna se 8 din chari maya hinkhe. Baki no to lama, twi, hor, current, 2000 bata, omuk somuk, abo to proshno se phaiya borok rinani. Kaje Tipraland je dabi, abo bo borok khaiya. Hinkhe tabuk khe montri no simi se dabi khaio. BJP no khali alliance o chwngno nadi, nadi. Abo hai mang se sao. To aboni bagwi borok bujikha, Motha o kam khe lab kwrwi. Aboni bagwi no tini 403 jon eto bishal songkhai o assembly area ni borok chini BJP o jogdan khaio, chwng borokno lamsogwi nago. Voter family bwswk? 142 poribar ni 403 voter. Sir, tai kaisa.